Añára aijjó hotár uore tái giyí goi de. Hotá hoibar thaim no. Mor bái enol, tuáñr fua doriyat mare dhufi zargói, foórot dhufi zargói, hálot dhufi zargói. Tuñí zodi sirif hotá hotá de óile añár fuare basó, añár fuare ekká só, añár fua dhufi zargói. Tuáñttú fal mari ore lamar no foribó né? Tuáñr góror mamala to no, tuáñr farar mamala te no, fura koumor mamala, fura koumottú ki homi, fucár etobare, baccár etobare, fuaindor etobare, takotor etobare, ki homi onora hoi aiyó koume no tare. Ó adoror futain re, gila felai añáre, nitti tuáñrar monot fore, táko bidecor uore, ó adoror futain re. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loire onorar khadem, onorar monti part 355 lombor part loire cumar óilam. Ar hazrat ol, aziyar part ganore ekkana sára buzibilla kucíc goríyon. Aziyar part iyanor mare fura Arkanor hóbor, Rohingya ókkolor fura hal hali hóbor iyanor bútore incállah onorare buzabilla kucíc goríyon. Allar waste hoiyon, onora yó Allar waste funiyon. Mor bái enol, hár boktot mare hoi, iyan óilde misá, misá platform. Social media r mare, tuñí misá platform or mare zodi agar zodi tuñí zodi sóiyi uore estemal dóile tuáñlla háñsa platform bonibo de iyan. Agar tuñí zodi agar zodi sóiyi uore zodi estemal óito no só dóile tuñí yó misár platform or bútore cumar ói zaiba goi, ziyan niki borbad ói zaiba goi. Duniyat táki ahérat yó borbad ói zaiba. Allah gorok añárare hár boktot mare saccair uore báfa sinta goríbilla toufik dok. Mor bái enol, hotá to fottí din funi. Funa tin kisimma funa asé, héçe bútore añárattú hon kisimma funar bútore cumar ón foredde. Ek kisimma funa asé, fune buze no mane. Ar kisimma funa asé, no buze no mane. Ar kisimma funa asé, buze mane. Fune, funi bade buze, buzi baze mane. Añárattú funiyon, buziyon, buzi baze manoiya boniyon. Mana iyanor bútore, funa iyanor bútore tákiyon. Endilla mane ki, onora mor bái enol, ehón to beca beci onora media r, social media r platform ot mare beca beci ciz ókkol onora dekór. Hoi aiye hoi zargói, funi aiye funi zargói. Balki haner nanotte funir, iyanotte nila feler. Ehón ei halot koumor. Yalla. Mor bái enol, añára funi, buzi, mani. Funa ibar bútore nai de iyan olai. Funi, buzi, no mani. Funa iba yó has no dibo. Funi, no buzi, no mani. Funa iba yó has no dibo. Funa uba yó has dibo. Funiyon, Allar waste funiyon, buzibilla kucíc goríyon, sóiyi ganore loiyon, yar fore manibilla kucíc goríyon. Macállah, koumor bútore fottí zone cómo kurbani der, thaim kurbani der, zendilla añára onorare kurbani ókkol der, thaim ókkol, endilla onora yó, añára zodi hoi hotá egin onora no funo dóile, ar añára hoiyon hállai. Onora funo no tá dóile zodi. Onora funo de iyan olai noni añára hoó zadde Allar waste onorare. Te ítallai. Macállah, hoiya yó asé, funoiya yó asé. Lekin manoiya nai. Ek dinor mare Rohingya ókkol macállah, zaga zagat mare mehénnot no gore de zaga nai, alhamdulillah. Ze zettáran fare ettáran mehénnot gore, lekin ujudot mare no aiyér, añára amolot mare no anir. Bout zagat mare añí sai halot ókkol koumor. Ar bái enol, ar zonore ki nirdoc hoiyon, ar zonore ki hosori diyon? Nizor gór hóraf, eçe ar zonore tui kengori thík goriba? Ar bái enol, tui ar zonore modot goitto mone hoó dóile tuáñtta goti doro no foribo né, tuáñtta goti mozbut no foribo né? Buzi faron né? 8 mac foijjonto musolsol Gazat mare mar hádde. Hone hát tuli felaiyé né? Ói, añára selendar ói gelam goi, añára aziya tarík óile thík tuáñrar hostes asé de inore di felar, añárare ar no maijjó. Añára ar bordac gorí no farir, hotá yián hone hoiyé né? Tarár zulum hádde, añára Rohingya ókkolor zulum há. Asman edde zobin forok, asman edde zobin forok. Allah taala taráre ze emtehán loór, tarár imanoré saiyóre emtehán loódde. Añára eddúr aijjó mukammol iman añár bútore noó, Allah añára héttor emtehán kettó loibó? Héttor ettór emtehán kettó loibó Allah pake hoó sai. Hítarar zettór iman héttor emtehán. Lekin tará kamiyabi. Tarálla dua gorí giyé. Onará añára zibáre folo gorí Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, yáto zubane ók, yáto dile ók. Íbaye dua gorí giyé 1450 bosóror agotí. Toi tará cíkayet goijjé né, selendar ói giyé goi né? Ó IDF ókkol, ó Israil ókkol, ar no maijjó, añára ar bordac gorí no farir, bas, añárattú beggún furai giyé goi, añára ar no maris, añárar ettór tuáñrar hostage lo. Tuáñra ziyán sór yían gor, hoiyé né hono? No. Yían kiyólla hoóidde hotá yían nái. Fottí din hoóir, fottí din fúnir. Amolot nái. Han yíanottú golai, yíanottú nila félai. Zetókkon fúniyum, etókkon uzu táki de. Kuttar lesoré bañcot golai dile zetókkon uzu táke, añár halot índila ehón. Aññí zetókkon hoiyum, etókkon aññí uzu táki de. Hoótte zehón aññí farok ói zaigói, óde beha bafor din nawa. Allah taala yían mare pegam der no ni añáráre. Tuáñráre aññí modot no goríyum óton foijjonto, zetón foijjonto tuáñra hórkot no goró, tuáñra difa no goró, tuáñra mukabela íbat mare, tuáñra nize baze nitiyó, aññí tuáñráre modot no goríyum. Tuáñra Filistin edde Gazar mozlumottú cíko. Hítarattú loiyí de híndila kurbani, tuáñrattú loiyí né? Hítarar ek dinor kurbani, tuáñráre aziya 3-4 mac foijjonto zulum goijjé de Mog bagi de militariye. Ítarar ek dinor mukabela mare óibo né, ítarar aró beci noóibo né falda? Mar báiyain ól, taráttú cíki kuccú. Bas, hoóir zargí, fúnir zargí, bas. E furan hotá ar nohó, yá noya hotá hoó, noya hóbor hoó. Accá, tuáñre tuñí fusár goró, tuñí hóbor fúniyóre tuñí ki goijjó koumor lai? Thík asé, tuñí to hóbor fúnor, uggúa zimmadari buzí, koumor hók buzí. Fúinno de hínti tuñí ki amol goijjó? Yían tuáñre tuñí ekkána sára fusár gorí soó sai. Tuáñre tuñí ar kuccú gorí no faró, dóile hóbor yían fúni ar kettó hóbor kettó fúnan foredde. Añár nani hóbor ín mala maro. Ín zorurot no. Ar báiyain ól, saidde, bas muk ekkán asé, zeén mone hoó eén hoót asé, bas fúnoiya lok faiyí, hoóiya yó asé, toi manoiya nái, amol goróiya nái. Mar báiyain ól, kafer mucrik ókkol aziya dec azad gorér, dicmone hár ekkán approve gorí farer. Cisín tará zurai de ítarlla no ni. Añára Rohingyar fuaindóre mobailot mare game kélaiyóre dec azad gorédde. Hé? Mar báiyain ól. Afsus. Aijjó foijjonto uddúa no buzír dóli. Ar añára onará no buzíyum mar báiyain ól. Onará añára no buzíyum, ei muka ibát zodi no buzír dóli ar. Ibá ahéri, ahéri wokto ibá añára onorár lai. Ibá bade ar wokto nái añárár lai. Filistin edde Gazattú ibrot hásil gorí, tuñí fottí góror maincótte fusár gorí soó. Kiyór burá baf tái giyé goi, sairjon fúañti cóhid ói giyé bomot mare air strike ot. Kiyótti beça giyé goi gura bacca duwá loiyóre, yáto kiyótti ma giyé, kiyótti hamel loiyóre. Eén ekkán gór nái de ki cóhid no de. Aijja bafo tuáñra añára 3 mac zulum gorédde militari de Moge. Ítarar ek dinor kurbani, ek dinor zulum Israile gorédde. Inor mukabela mare añárar falda bari óibo, tarar falda bari óibo. Hoçé tarar falda, hoçé añárar falda. E dugun song song nai na onor foreyó hát tuliyóre cylinder no, difat mare borabor hissá lor. Kuccú cíki, tuñí edde añí ar ekzonor bík háiyoré, ar ekzonor bíkot mari dibo de cis yíanolla zodi boi táki de óile, mor báiyain ól, endilla óile to Filistinot to zan don no foitto, difa goran no foitto, kuwot banan no foitto. Buzí faron né onora? Añárar koumor bútore becicca aññí yó así héçe bútore, añáráre magoiya bana félaiye. Añáráre magoiya bana félaiye, añáráre hár halotot mare mojbur gorí magoiya Allar rastat mare añáráre mehénnot goijjé. Añárar koum, añára háñs gorí, ziyót zai yían mare faidí cis yíanor uore añára kúci ói zaigói. Yíanor hákikot añára no siní, mor báiyain ól. Añárattú aziya ki gorán foittó? Aziya só, Filistin edde Gazare ofar diyé ki no de Israile? Donor fore yó ki goijjé? Saf saf inkar gorí felaiyé. Tuáñrar bik zorurot no, hárami ciz zorurot no. Aziya tarare zará niki sát der Houtisor hálot só, tui eddúr mare Red Sea war ore rukíle ruk, no rukódde óile tará atongobadit mare cúmar gorí di felaiyum. Ki hoiyé de? Duniyar atongobadi zorurot no, malikor muúntu atongobadi nom foredde. Tarár supporter uddú hoindilla asó, kuccu cíki. Tin kisímma fúnar bútore fottí din fúnir. Bas gal maredde gín, aññí gal marer, tui tuáñra fúnor gal gín, faida ki amolor no tákde óile? Ekkán uddá cis gorí no fari de óile, ar cis yián kiyólla, cis yián kiyóttu fúnan foredde, ar hóbor yián kiyóttu fúnan foredde ar? Mor báiyain, ar kiyóttu fúnan foredde hoó. Añárattú dec fetor no baze, fet no baze dec, dec fet baijjé de Mogottú, ítalla Moge gorí faijjé de beggún. Añárattú sirif thiañr fet baijjé de, thiañr, fucár fet baijjé de, biya cádir fet baijjé de, zobin kinibar fet baijjé de. Osai, osai, añárattú ki zorurot no to? Aziya thaim borbad gorí felaiyé 8-9 bosór foijjonto. Rohingyattú fuain hom de, Rohingyattú maain hom de, náki fottí maaindor fetot mare bacca no de? Allah hodún fuain diyé Rohingya ókkolore? Hoçé estemal goijjé fuaindore? Fuaindor dholar háibilla, fuaindor rengit háibilla, fuaindor riyal háibilla, baáre decot mare dirai, zine niki tarár uore rockó goríyore, Mogor dalali gorí, tará héçe hámar, óçe baárettú uitará hámar, yián báffi né, hamaidde cis igín kiyólla, inor sefti ki asé, iín to no báfi, 8-9 bosór thaim to borbad goijjí, fua dhoóñr ónor sáte sáte hoçé fonná, hoçé dini fonná, hoçé duniyabi fonná, bas, folanar fua edún thiañ hamaito giyé goi bidecot, tui ki goródde no sór, yá goródde né tui, tui joldi za, tui dirai yá, yá ki óiye, yá ite dirai de gín ho bosór háiyo, yá ki gorí faror? Yá háñs goríyore sirif Butidhongot no mamala gín, iín ógiyó goi Ekkafot mare almost, yá Butidhongot mare ódde mamala gín, Mongdot mare yó iín ere no dibo Mog ókkolor plan, añára ki goijjí? Ki goijjí añára? Añára to kessú no gorí. Añárattú boro beháya, becorom, begairot koum asé honnúa? Allah taala Rohingyare zedún olad nosib goijjé, olad inore sóiyi zagat estemal no gorí, golot zagat mare estemal ór añárar olad ókkol. Mor báiyain ól, onorattú duk lailé yó Allar waste onora gom gorí buzó. Sirif groundor bútore, groundor bútore 7 lak, Bangladecot mare asé 12 lak, 19 lak Rohingyat mare 50,000 fuain 8 bosórot mare zodi training dito, Mog 50,000 fuaindor mukabalat 5 lak Mog toluwar falai, AK-47 falai, air strike ókkol, missile ókkol falai dam foitto mor báiyain ól. Hoçé kalimar imanor kuwot, hoçé duniyabir kuwot. Háttán asman, háttán zobin, ekkán faldat zodi de, dusra faldat mare la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dusra faldat zodi de, tóile dusra falda bor óibo ki no óibo? Ar hoto mane cupai cupai ere, lukai lukai ere, ar hoto support goríyon. Ar hoto support goríyon, aigiyón ne ducmone to yar age na cupai ere zulum goitto de, ehón open iyan zulum gorer. Añí edde tui ar cupi táki faida ki? Ar tui edde añí así de dec iyan mare nagirit iín dóri, aisi iín dóri, ar faida ki? Ma boin to furai giyé goi, ar to no lager. Mamuli hotá niki? 12 lak Rohingya egin wapes foóñsai don mamuli hotá? Ar 12 lak Rohingya eginor demand Bangladece gore din dibo niki? Mor báiyain ól, hár zone Rohingya son kiyólla dóijje de ibállai. Note olla mor báiyain ól. Duniyar note pujari boni giyé aziya insan. Aziya hádof fara félaiye aziya, zeto boro musibot bola ai foóñsce goi añárar uore. Aziya fottí zone saitan faittán ki no faittán? Aziya Mogor hañsé tebbe gorí faitto né? Militarir hañsé tebbe gorí faitto né? Farar mare bol dahái faitto né? Fañs fua asé, uggúa fua óile di no faittá né tuñí? Duwá fua asé, uggúa fua óile di no faittá né? 50,000 fuain añára di faittám ki no faittám Rohingya ókkole? Allah taala Rohingyar maain ókkolore fottí zonore bosórot mare uggúa uggúa fua der ki no der? Ekzonor dóre fua der né naki no der mor báiyain ól? Onora keén hoó? Añára ki goijjí? Ki goijjí añára? Añára thaim borbad goijjí deri, háiyi, hórat loiyi, háiyi, mosti goijjí. Bas, misá hóbor ókkol fúni fúni thaim borbad goijjí. Yar agor manúic ókkol nizam accíl, tarár uore zehón mane ki attack no, zulum no, ehón tarár uore zehón zulum attack cúru óiye, tará yar añáráre tuar. Hoódde sár, añára hoódde honó dolot mare nái. Mor báiyain ól, dol sirif tuáñrattú ehón sirif mara sára, mora sára ar honó rasta nái. Yián tuáñrare barbar, barbar kiyólla hoóidde? Ziínor zehen giyói de giyói, fattór ói giyói de ói giyói goi. Ehón asé de zehen iínor uore. Kuranor uore agottí mehénnot goró, Kuranore cíko. Kuran nicíkai baade duniyabir digiri zodi cíko, híte ki boni zaibo goi? Íte lohóiya boni zaibo goi, koumore kotol goróiya boni zaibo goi. Añárar koumor bútore dini elóm ziínottí táham foittó, híinottí dini elóm nái. Ziínottí dini elóm táham nofoittó, íinottí dini elóm tákiboi de ki? Dunú zagat mara ultha, mor báiyain ól, añárar koumor bútore. Ehón sirif one way, only one way añárattí. Uggúa rasta asé de sirif maron edde moron. Ítallai 50,000 Rohingyar fuain di faram foribó training ollai. Fuain biyaraimma fuain no, gura fuain no, bura manúic no. Hánda hánda, dhañro dhañro, muta muta, taza taza fuain. Ziín niki healthy asé, cemare bála, híndala sehet bála, biyaraimma no, híndala fuain ókkol añárattú toiyar goram foribó. Dicmon keéngoríyore toiyari goríyore, keéngoríyore aziya añárare gorí daháiye. Aziya añára yó ekkána cómo loi, añárattú tohón lecci asé moidanor mazé freedom fighter. Freedom fighter asé, ibá to mor báiyain ól fura Moge sát di baade fura Rohingyar maijjé de. Arkan Rohingya Salvation Army re fura Rohingya sát no de. Zubane sát de din sát no, komenot sát de din sát no. Sát uibá zibá niki groundor bútore zai hátiyar de zibáre hoóde sát. Koumottí tonzim ibá asé no ni? Koumottí tonzim ibáre kuwot no banai. Ze zinti faiye inti nam yián di diyóre, koumore zulum goitte, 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 koumore hon doriyar maijjottí eri diyó, tuáñra mechinore borbad gorí diba de. Kene baiya? Koum keén goríbo hoó? Mor hozorot ól, onora só aziya, oinno koum ókkol, oinno zat ókkol hoddúrot nore foóñiccé goi, añára así hoddúrot. Añára aijjó hotár uore táki giyé de. Hotá hoibar thaim no. Mor báiyain ól, tuáñr fua doriyat mazé dhufi zargói, foórot dhufi zargói, hálot dhufi zargói. Tuñí zodi sirif hotá hotá dóile añár fuare basó, añár fuare ekká só, añár fua dhufi zargói. Tuáñttú fal mari ore laman no foribó né? Tuáñr góror mamala to no, tuáñr farar mamala te no, fura koumor mamala, fura koumottú ki homi, fucár etobare, baccár etobare, fuaindor etobare, takotor etobare, ki homi onora hoi aiyó komenot are. Mor báiyain ól, aziya añára training dilam né? Hore, fucá keéngorí hamá de training yián diyé de. Cóitani ham keéngorí goré de training yián dilam de. Rohingyar fuain ókkol aziya zeçé estemal on foittó eçé estemal no ór. Inor zimmadar hon? Ma baf. Ze ma bafe aziya guzarer, añáráre basó, añáráre basó. Tuáñrar fuaindóre to dholar hamabilla dirai de, ringgit hamabilla dirai de. Fuain íkinore tuáñra zodi aziya tuáñrar dháke rakí di, aziya tará hátiyar dóitto, añárar maaindóre, añárar bafaindóre maredde. Añára keéngorí saiyum hoi tará no marito né? Fottí Mogor fuaindóre aziya tará ki goijjé? Hátiyar diyé, fottí Mogor fuaindóre training diyé, fottí Mogor fuaindóre aziya bagor sefat ore cíkaiyé. Aziya musolmanore ol tule dóile Allah pake ol báñgi dibo hoiyé. Aziya musolmanore ol no zan lonor fore do Allah saite ki kiyólla? Filistinor de Gazar mesal loi añára tarar uzu sai. Mor báiyain ól, aziya Rohingyar fuain hoçé estemalot dikót dóne né, aziya TikTok ot mare, aziya Facebook ot mare, aziya oinno oinno behuda zagat. Aziya Rohingyar fuaindótte estemal on foitto. Inor zimmadar hon? Inor zimmadar ma baf. Aziya ma bafe fuaindóre dirai diye, ehón nizor saharallai fuain nai dhákotti. Asé de íte héçe biya gorí félaiye, ziba juwan asé íbare dirai di félaiye. Añárar halot, mor báiyain ól, in hakikot. Biya goijjí, gór baindí, zobin loiyí. Aziya ristadar loiyóre alok ói gilam goi, aziya nizor pawar dahailam hoçé. Hoi, mohtaj bana félaiye Moge, ehón Rohingya ókkolor fottí zonor fain saimó ehón Moge loi félaiye, kiyólla tará kuwot banai di tala loi félai faijje de, tará aziya dawa gorí farer tará dec hoiyóre. Tui edde sirif group or maiddome, YouTube or maiddome, Facebook or maiddome, TikTok or maiddome hotá hoi de gin, tui edde buzí de gin. Tará in forboddo no gore, tará in no fúne dua. Mor báiyain ól, aijjó foijjonto uddá thaim asé añárattí. Aijjó foijjonto uddá thaim asé Rohingyattu, thaim borbad no. Lekin tin kisimma fúnar bútore, ere bútore fúno ubar bútore cumar ói. Ziba fúne, buzé, mane, ibar bútore cumar ói. Ar ketto thaim borbad gorí faida ki? YouTube ot mare hóbor saise faida ki ar hó? Faida ki añárar? Nomaz yó zargói, ruza yó zargói, zakat yó zargói, haj yó zargói, zikir yó zargói, tilawat yó zargói, bála ham ókkol zargói, e hóboror fisale foriyóre ki goillám añí hóbor fúniyóre hó? Ó mor báiyain ól, onora hoi aiyó. Dil mon ebbere fat, hátto ói giyói ar. Dil hoódde ki ekkuare social media r ottú ekkuare hámicalla zaingói. Ar boddain no aiyér, ó báiyain ól, thaim borbad gorí, tuáñrar thaim yó borbad, añárar thaim yó borbad. Mor bái ókkol, iín hondilla enaji, hondilla cókti lage, hotá iín buzáite, onorare iínot mare thaim dite, onora sirif botan sibiyóre fúnodde Allar waste, sirif Allar waste hoidde, onora yó Allar waste fúni gorán foribó de yián zodi no goródde óile, ó bái ókkol, añára keéngorí torki óiyon, añára keéngorí kamiyabi óiyon, añára keéngorí monzilot foóñsiyon hoó. Ítalla mor bái ókkol, hálot, koumor hálot ehón, koumottú sirif uggúa rasta, Filistin edde Gazar hálot sai, tará zendilla selendar no, aijjó foijjonto kontiniyu 8 mac foijjonto marat mara asé, fottí góror femili duniyattú guzori giyé goi, asé de igine za asé, taá loiyóre sobor gorér, tarar assassa ar hár ekkán jinis, aijja tarar faní lotik, tarar hána, ilaj, gór, hár ekkán jinis tarare ki goijjé, cóupak goijjé, beggúnore teng seng piyassi gorí felaiyé hone Israili. Aijja Bormat mare Rohingya ókkolore 100 percent Rohingyare aijja hána loi maijjé de. 100 percent asé de sirif ui tarar mukabela mare 8 mac foijjonto mor bái ókkol hondilla cókosto loiyóre tarfore yó lac no gore tará. Tarfore yó I am ready, we are ready hoódde tará, tarfore yó attack gorer, bar bar fight gorer. Jan doiya jan der, maroiya marer, tarfore yó tará hár no mane, ó bái ókkol. Tuñí edda endilla hálotot dec azad gorí dile, dec azad óibo né? Hono hálotot dec azad no óibo. Han kúci gorí, dil kúci gorí, thaim kettó borbad gorí de, han nason, news ot mara hoó sai. Hé, hodúne mane ki, añár uore iye zimmadari asé noni hoiyóre, boicot mara aiyóre hoi gilam goi. Ó bái ókkol, ar no óibo de, ar no óibo de, ducmone yar age lukaiyóre goijjé de, ehón ducmon sámne aiyóre gorér de. Tuñí edda añí ar lukai ki faida hoó sai? Noóile tuñí koumot lisottí nili zogói. Rohingya dawat no goijjó. Tuáñr rictadar ehón hátiyar dóri faijjé kemot, tuáñr rictadar ehón dhanda dóri faijjé. Tará aijja ducmonoré dulai gorí faredde óile tuñí edda añí baáre táki ar kettó hoó sai? Tuñí edda añí koumor muúntu aite kettó bafir hoó? Añára ehón tinnúa guruf añárattú beci zoruri, uggúa fucár guruf, uggúa dini alem edde duniyabi mastor. Beci dorkar dini alem, uggúa fucár guruf, uggúa duniyabi mastor. Tin taifot mare añárattú, tinnúa manúicottú asé de tolerant mare ziba asé, ziba freedom fighter asé, ibáre añára fottí zonottú guide gorán foribó, ziyán niki tarar zimmadare hoiyé, Háfez Ataullah sábe hoiyé, tuáñra añárare guide goró, añára tuáñrare guide goríyum. Ehónor woktot mare tuáñra afosor ziyán niki mongti mu asé, yián hótom goró. Milo, añára tuáñrar loi toiyar. Mor bái ókkol, ducmone hoi fare de, ítalla noni iín beggún gorí fare de. Añára honodin ek no óiyum. Añára ek ói de óile dec añárar. Ek no ói de óile añára gulam, tará malik. Allah taala buzíbilla toufik dók koumore. Ó bái ókkol, dil mon ebbare háth ói giyói, ar bordac no óiyer koumor hálot dekí. Koumottú sirif uggúa rasta asé, rasta íba óilde noóile moron, noóile cóhid bonon, noóile gazi bonon. Ar ehón asé de Rohingyar fuain, ziín giyói de ín giyói, asé de iínor zehen banai, iínoré bála goríyoré torbiyot diyón, agottú dini torbiyot diyón, Kuran edde hádisor torbiyot diyón, yar forettú fuain iínoré añárattú ki gorán foribó, asé de freedom fighteror hañsé join gorí don foribó. Endilla mane ki taza fuain, ziín himmot ala fuain, bahádur ala fuain, ziínoré ehónor woktot mare jihador mosola ókkol buzán foribó, fazail ókkol buzán foribó, jihador fozilot ki de cis ín buzán foribó, zulum goijjé de añárar masum lotik, aijja 72 bosór foijjonto hare hare zulum goijjé de, hondilla gorí zulum goijjé de, hon rohomor gorí zulum goijjé de, ín beggún gura masum bacca ókkolore añárattú zana don foribó, buddí óiye de fuaindóre mor bái ókkol. Ítalla mor bái ókkol, onora añárattú ehón rasta íba bade ar rasta nái. Dil dhoóñr gorí, bas hárkot gorí, Allah pake borkot dibó añárare, añára hárkot no gorí dile Allah pake añárare honodin borkot no dibó. Añára fuain dibilla kucíc gorí, foicá dibilla kucíc gorí, añára zedún mane ki baf ókkol asé, ín beggún hótom gorí di félai, añára nizor decgánore añára keéngorí wafes ducmonor hátottú loiyum, añára beggúne mili zuliyóre, tonzimot mare añára ki gorí cúmar ói, endilla dini hissat mare cúmar ói, yar fore añára training loi, kuwot banai, 50,000 fuain Rohingyaye kúciye kúciye, agor zodi tuáñra zodi tarár zehénor uore, imanor uore mehénnot goródde óile, fottí maainde, fottí bafainde kúci kúciye fuain dibo mor bái ókkol, 50,000 fuain, agor zodi toiyar óiye de óile, freedom fighter ot mare, héndilla Bangladecor honó hókumote ruki no faribo, honó sontrasiye ruki no faribo, hoçé 50,000, hoçé 10,000, hoçé 12,000, ókkore faní faní goli félaibo mor bái ókkol. Ítalla uggúa rasta asé de sirif, asé de mozolum ín basibar uggúa rasta sirif, hátiyar dóra sára ar rasta nái. Añárar Ucce Mong murubbi hotá yián hoiyé de asé, onorattú kiyal asé, ibá uggúa parliament ot mare uggúa member, active member, ibáye ki hoiyé, añárattú ar honó rasta nái, añárar bisar gorí no dibo, añárare ítara gulami zindigit mare rakíbilla sadde, añárare tará théngor tole rakíbilla sadde, añára yiánore lóuma accem no gorí, yián accem no gorí de óile añára beggúnottú mili bade ki gorán foribo, difa gorán foribo mor bái ókkol. Tuáñralla tinnúa fua diye, uggúa fua do tuñí, sairgúa fua diye, tuñí duwá fua do, ziín niki kiyamotor din cúhada ókkolor fúañti tuñí cúmar ói fariba mor bái ókkol. Ítalla Allah taala añárare sóiyi buzíbilla toufik dók, ó bái ókkol. Kiyóre attack goijjé de no, jozba, onárar jozbare zagaiyí, bas Allar waste hoiyí, sóiyi óde óile loiyún, golti óile muk barabar mari zaiyum goi báiyain ól. Hone kiyóre zobordosti no. Din Islamor mazé zobordosti no. Bas añárar ham mehénnot goron, kucíc goron, bakigán malikor ham. Allah gorok añárare sóiyi buzibálla toufik dok. Mor báiyain ól, part 356 nombor part ot mazé eçe ziín niki hóbor ókkol likí, hóbor gín part yíanor mazé zaiyóre incállah hoi diyum, yían lamba ói zaibo hísabe, onora hóbor yíanot zaiyóre saiba, ar yíanor mazé fottí zone nizor opinion ore pec goriba, comment goriba, ar like goriba, share goriba, fottí zone fúni kuccu gairot aiyé fán. Allah taala buzibálla toufik dok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed.